Pisano slovo š liči na pisano slovo i. Počinjemo isto. Kukicu pišemo gore, spuštamo pravu liniju dole, pravimo polukrug, dižemo liniju, spuštamo liniju, onda još jednom pravimo polukrug, dižemo liniju, spuštamo i pravimo kukicu. Dakle, dva slova i smo spojili da bismo dobili pisano slovo š. Malo pisano slovo š pišemo tako što napišemo kusu liniju, pravu liniju, polukrug, linija gore, linija dole, još jedan polukrug, linija gore, spuštamo liniju i pravimo kukicu. Dakle, dva mala slova i daju nam jedno malo slovo š.